Parler par-delà les murs du temple, parler par-delà l'emmurement. C'est ce à quoi nous convie Rabindranath Tagore, poète dont la voix résonne au-delà même des temps, pourtant poète de notre temps et de ce dernier siècle. Or, toute parole à l'intérieur des murs ne pourrait être que soliloque, c'est-à-dire manque d'être de dialogue. C'est ainsi que pour Tagore, la vraie parole s'instaure au-delà du dôme du temple, ou alors du dogme du dogmatique. C'est au-delà de l'aporie, ou comme disait Derrida, de l'aporie du sans-issue, et au-delà de la fin de la parole, que s'instaure une certaine essence du temple même. Écoutons Rabindranath Tagore de nouveau. De ce dialogue au-delà de la parole, de ce monde de demain dont il n'est que le précurseur. Ou peut-être, pour reprendre encore Derrida, parole de ce monde toujours à venir. En des journées de dur labeur, j'édifiai un temple. Il n'avait ni porte ni fenêtre. Ses murs étaient épais et construits en pierre massive. J'oubliais tout le reste. Je délaissais tout le monde. Je restais en contemplation devant l'image que j'avais dressée sur l'autel. L'incessante fumée de l'encens enveloppait mon cœur de ses lourds replis. J'occupais mes veilles à graver sur les murs un dédale de formes fantastiques. Chevaux ailés, fleurs à visage humain, femmes aux formes de serpents. Nulle ouverture ne fut laissée par où put entrer le chant des oiseaux, le murmure des feuilles ou le bourdonnement du village au travail. Seules mes incantations faisaient résonner les sombres voûtes du dôme. Mon esprit devint pareil à la pointe, acérée et silencieuse d'une flamme. Mes sens s'évanouirent dans l'extase. Je ne m'aperçus pas de la fuite du temps, jusqu'au moment où la foudre, en frappant le temple, réveilla la douleur de mon cœur. À la lumière du jour, la lampe devint pâle et comme honteuse. Sur le mur, les sculptures, rêves figés et vides de sens, semblaient éviter mes regards. Je regardai l'image sur l'autel. Je la vis sourire et s'animer au contact vivifiant du Dieu. La nuit que j'avais emprisonnée déploya ses ailes et s'enfuit. Frère, nul n'est éternel et rien ne dure. Frère, garde ceci dans ton cœur et réjouis-toi. D'autres que nous ont porté l'antique fardeau de la vie, d'autres que nous ont fait le long voyage. Un poète ne peut chanter toujours la même ancienne chanson. La fleur se fane et meurt. Mais celui qui l'a porté ne doit pas toujours pleurer sur son sort. Frère,
garde ceci dans ton cœur et réjouis-toi. Il faut un silence pour tisser une harmonie parfaite. La vie s'évanouit au coucher du soleil, pour s'anéantir dans les ombres dorées. L'amour doit quitter ses feux, pour boire à la coupe de la douleur, et renaître dans le ciel des larmes. Frère, garde ceci dans ton cœur et réjouis-toi. Nous nous hâtons de cueillir nos fleurs, de peur qu'elles ne soient saccagées par le vent qui passe. Ravir un baiser qui s'évanouirait dans l'attente, fait bouillir notre sang et briller nos yeux. Notre vie est intense, nos désirs sont aiguisés, car le temps sonne la cloche de la séparation. Frère, garde ceci dans ton cœur et réjouis-toi. La beauté nous est douce, parce qu'elle danse au même rythme fouillant que notre vie. Le savoir nous est précieux, parce que jamais nous ne pourrons atteindre à la science suprême. Tout est fait et achevé dans l'éternité. Mais les fleurs terrestres de l'illusion sont gardées éternellement fraîches par la mort. Frère, garde ceci dans ton cœur et réjouis-toi.